Bienvenidos a Soleil. Estamos trabajando el styling foam para realizar ondas en el cabello de nuestra clienta. En el caso de ella tiene las puntas un poco abiertas. Estamos sellándolas con lo que es el styling sin aplicar nada previo. Colocamos el styling foam de manera vertical, le vamos a dar una rotación y luego de la rotación lo dejamos deslizar hasta la punta. El cambio es evidente, desde un mayor brillo, mejor sellado y mejor textura. Ahí tienen un antes y un después del resultado. Espero que lo disfruten. Deja tu cabello brillar con Soleil.